Welcome everyone. Welcome back to my channel. Karamjari me apuna upu. Nasi aina cha doise uti thongba Yongchak Singju aduga sina chicken pickle. Chicken pickle sa aina semza bane bako ado ya si jone na loi napsani ra di pamui kamai tane. Dusa dum thammage pai lete. Plate am porke. Aduga Yongchak Singju se machal loi sore to chana ke komta. Aduga yen Singju sina yen Singju ante yen pickle sina ina sem bane bako ai recipe do ina Instagram ga kano Facebook ta thagap ne hapam ge recipe do site ta hapap ye ngone me aduga si se fresh oina sem bane ina hoji hoji sem bane cream ga law do ne si han cha inge hoto ma si se kuina thamasu ya bane ba apple cider vinegar chumna gi vinegar ga hapadi ado ai fresh oina sa kan de ai vinegar ga hap te vinegar hap cha ning de na ado di mayam chicken pickle aham pa chakhom first bite How messy ho do ma lang to Singju che maning de jing thara Ooti thongba se khara in thokra ai ngasi nungdin da ne ba in lammi se Ooti thongba de nungdang na sa ta le na adu mi mathak makha yam ka ba yam lang edu du adu ma Ooti thongba aham ba chakhom first bite te Ooti thongba gi haba好清楚的，好呀嘛。那新就是要的，盐 pickle 是要的，地桶不是要的。먹사이는 심주세요. 뒤통 생나 nang ba chaning yan nang thok kare yam how de how yam
तेजपत्ता मनासे थाइना स्कूल दा पावरौ चोनबी सानबदा कैथेंदगी याम हाउनीना थोंना चानबा लेरागा चारमदाइदा ले हुंदोकपा कैनो थाइना पावरौ चनबदा याम चानबने हाबा Singju semua sakal ya. Pickle kuah ya. Last bite. Thì bao nhiêu ngâm dần. Okay. Uti se khara nang bai khara yamna chin gre chaba ado chaba sloi kai charu ge haibiramo comment da mayam ngasi de sida lo sanjarage mathangi video da mu thainarase bye.